Bei de Lauschtouren handelt et sech ëm en Audioguide a Form vun enger Smartphone-App mam Numm Lauschtour, déi de Gäscht halt op flott an interaktiv Aart a Weis déi vill Attraktiounen aus der Regioun méi no bréngt. An wat ganz flott dorunner ass, an d'Touren am Fong bësse méi lieweg a méi authentesch gestalt sinn, Auszich vun Awunner, Guiden, Wënzer, vu Kapitänen a ganz villen aneren Acteuren aus der Regioun. An dat Ganzt am Kader ausgeschafft vun engem LEADER-Projet, deen natierlech déi ländlech Entwécklung fërdert an och dann touristesch weiderbréngt. Dir kënnt jo vläit nach e bëssen hei sëtze bleiwen an emol ganz bewosst drop uecht ginn, ob sech ee vun de Villecher grad an de Lëtschen erëmdreift. Aktuell hu mer 9 Touren, dovunner sinn der 8 hei op der Musel an een am Éislek zu Klierf. An hei op der Musel hu mer, hei sti mer grad virum Biodiversum, mir hunn eng Tour iwwert den Haff Réimech, iwwert d'Naturschutzgebiet an d'Miseler Schëffstour, déi fiert dann zwëschent Waasserbëlleg a Schengen, wou ee sech dann kann déi vill Attraktiounen ulauschteren.